Bo tardi, bo tardi, boa noite, boa noite, bom dia, bom dia, tudo cabo-verdiano. Hoje sta li ta ben suporta Romeu de Lourdes ta toka es fim de semana na Cesário Restaurant. Na Restaurante Cesária. Ka nhos perde es oportunidade porque Cesária ka ta leba txeu algen. E Cesária ku pandemia kria un política de afastamento dentro de Cesária. Nton, bilhete é 50 dólar. Nhos obi, abertura di porta é 9 hora. Mas nhos rabata nhos bilhete mais rápido possível, porque Romeu de Lourdes ta sta na Cesária em cheio. Ka nhos perde es oportunidade li, porque si bu panha bilhete gosi li bu ten chance. Si bu ka panha bilhete, bu ka ten chance nem na porta. Cesária lotason esgotada, sold out, e Cesária ka ta leba 500 algen, ka ta leba 600 algen, ka ta leba 400 algen. Cesária, you can come, it's okay. Cesária, Cesária ta leba pouco algen. Então, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Ka nhos perde es oportunidade li. Porquê? Porque es show di Romeu é viaja pa nos passado, pa nos origem, pa nos história, pa nos cultura, pa nos espírito, pa nos morabeza, pa nos tradição. Romeu é um antropólogo, sociólogo, poeta, escritor, um homem de cultura cabo-verdiano. N ta considera Romeu chave di porta di kultura pa mundu fora. Romeu é un korógrafu. El óra ki el ta toka se múzika é pa bu xinta pa bu obi. Óra ki Romeu ta kanta el ta entra déntu di bo. Nton, N ta konvida nhos más un bês. Es oportunidadi li é únik y Cesária ka ta leba txeu algen. Kel-li ki N sa ta aviza nhos. Y nhos txoma Yuka Porque Yuka ki sa manager nes momento li e ta ba sta Kim o maestro Kim Alves um gajo ku um poder um conhecimento musical cabo-verdiano e não só gente kel é um show de meditação ka nhos perde es oportunidade li porque Romeu de Lourdes sa ta toka la na Cesária sexta fera li Sexta fera li ta ser dia 20 axu eu dia 20 ya sexta fera 9 hora porta ta abri e abo kuze ku sa ta spera bu kre panha es bilheti ou bu kre ba fika na porta ta pati pati pamodi na Cesária hora ki intxi ka ta intxi ker dizer Cesária ka ta leba ka sa ta leba 300 algen nhos sabe keli Cesária ten un regra muitu restritu e bilheti sta poku Rabata bu bilheti ma rápidu pamodi obi Romeu é obi é obi Kabu Verdi. Obi Romeu é viaja pa Kabu Verdi. Obi Romeu é xinti kenha bo é. Nton es oportunidadi li é únika. I tanbe N ta N ta fla nhos ki ta ba sta kel Kim, Kim Alves ki é un pilar di múzika kabuverdianu, un artista spetakular ku un puténsia, un monstru sima Fantxa fla, un monstru, un ómi di kultura kabuverdianu, un múziku. Tanbe N ta ba sta la, N ta leba artizanatu, N sa leba, N sa ba poi na méza sô trabadju di koku i trabadju di konxa. N ka sa ta poi nada ki é di stranjeru. Tudu é di koku fetu pa nha mon i konxa pa identifika povu di Kabu Verdi, purki Romeu di Lourdes se múzika ta enkuadra perfeitamenti. Artizanatu di Kabu Verdi ten ki odjadu djuntu ku múzika. Artizanatu ta é múzika, artizanatu é katxupa, artizanatu é mar, artizanatu é é koku, artizanatu é vivénsia, artizanatu é Mon di kabuverdianu é fíziku, é spiritual i mental, é storial, é anbiental, é ekolójiku, é kultural, é sustentável, é orgániku, natural, universal. Trabadjus fetus ku produtus ki ten na Kabu Verdi. Nu ta pode oia jora, nu ta poi jora, N ta poi koku, N ta poi konxa. N ka ta poi ninhun kes otus trabadju ki algen ka konxe. Pa txeu algen sta ba nha ka nha meza ta fika konfuzu, es ta pensa ma N ta faze so trabadju di stranjeru. Nau, N ta faze trabadju di Kabu Verdi. Nton, ka nhos perde es oportunidadi li ku Romeu di Lourdes la na Cesária, purki kultura kabuverdiana é úniku meiu ki tene di unidu. Si nu perde nos kultura, nu pode ba nu pode ba lua. Diáspora kabuverdiana nu ka tene noson. El di, ministru sa ta ben. Ministru ka ten nada a ver ku diáspora, djenti. Guvernu di Kabu Verdi ka ten nada a ver ku diáspora. Diáspora é nos ki ten ki ser responsável di diáspora. Ora ki nu inpudera diáspora di kultura kabuverdiana, Kabu Verdi ta sai a ganhar. Ka nu volta ta sunha pamodi nu sta dipende di Kabu Verdi. Mi N ka ta dipende di Kabu Verdi. Nton, nu ta dipende di nos kultura. Diáspora meste so kultura, ka meste más nada. Ka meste sabe di pulítika. Diáspora é so kultura ki nu meste. Nu ka meste más nada, pa stranjeru ta da-nu tudu kuza. Kabu Verdi ten pidi apoiu na stranjeru, kes otu apoiu ekonómiku, dinheru, finanseru, tudu. Nton, enprezas, tudu kuza es ta poi na Kabu Verdi, ka? Tudu ta bai di stranjeru. Anos nu ten tudu na stranjeru. Nu meste so kultura. Pur isu ki es show di Romeu di Lourdes li é un viaja pa Kabu Verdi. Sen avion, sen barku. É viaja internal. Pur isu ki N ta fla nhos, bilheti é 50 dóla la na Sizaria. Ma nhos txoma gósi li nes mumentu. Si bu ka txoma gósi li, bilheti dja kaba. Ami sta-m bilheti dja kaba. Nhos txoma gósi li purki Sizaria ka ta leba 300 algen. Xa-m fla nhos klaru, Sizaria ka sta leba 300 algen gósi. Pamodi kel pandemia es reduzi algen la di déntu. É un oportunidadi úniku. Nu ta konta ku prezensa di nhos tudu. Nhos konpartilha es live li purki pa más algen ki kre bai, ba midita. Kel-li, Rumeu ta toka medisinalmenti. Rumeu é un medikamentu pa kabuverdianu. Rumeu é un pueta kabuverdianu. Rumeu é un konpuzitor kabuverdianu. Rumeu é un antropólogu kabuverdianu. Rumeu é un sosiólogu kabuverdianu. É un pesoa ku un rikéza ki nu ka tene dimenson. Pur is ki kenha ki sa prisiza un medikamentu kabuverdianu, panha bu bilheti rápidu, purki Rumeu di Lourdes é un é un fonti di rikéza di Kabu Verdi kultural. I Yuka Barros, nhos txoma Yuka Barros, nhos tra nhos bilheti faxi, pa bilheti sa kaba. Ok? Ta dizeja nho boa tardi, boa noiti, thank you, thank you, Deus ku nos, thank you, thank you, thank you. I did my part, that's it. I don't need to do more anything.